Мамедалиев Мегьамед, Нифталидин хва, 1932 лагьай йисан 20 майдиз КцӀар райондин Эчехуьре дидедиз хьана. Хуьруьн мектеб акьалтӀарайдалай кьулухъ ам Бакудиз фена ва ада сифте пеше чирдай мектебда, гуьгъуьнай Азербайжандин педагогикадин институтдин филологиядин факультетда кӀелна. 1946 лагьай йисуз институт куьтягьна, хайи райондиз хтай Нямета Вурварин хуьруьн мектебда, ахпа Самур посёлкадин мектебда ва гуьгъуьнайни уьмуьрдин эхирдалди КцӀар шегьердин пуд нумрадин мектебда муаллимвиле кӀвалахна. Адан сад лагьай шиир 1947 лагьай йисуз Бакуда акъатзавай «Азербайджан генжлери», «Азербайжандин жегьилар» газетда чап хьанай. Гуьгъуьнай шаирдин лап хъсан шиирар лезги газетра ва альманахра акъатнай. Вич сагъ амаз шаирдин Бакуда кьуд ктаб: «Дагълара», «БембецӀ», «Зегьметдикай баядар», «Зи хиялар» чап хьанай. 1957 лагьай йисуз КцӀар шегьерда Забит Ризванов кьилеваз «РикӀин гаф» тӀвар алай эдебиятдин кӀватӀал арадал атана. КӀватӀалди вичин вилик гегьенш макьсадар эцигнавай: лезги чӀалал кхьизвай шаирар ва прозаикар санал кӀватӀун, дидедин чӀал, хайи халкьдин тарих, эдебият, меденият, мифология, фольклор дериндай чирун ва абур чирунин рекье халкьдин гегьенш кьатӀариз куьмек гун. Са тӀимил чӀавалай кӀватӀалдиз лезги чӀалалди кхьизвай гзаф къуватар желб хьана. Абуру вирида вилик эцигнавай макьсадар кьилиз акъудиз эгечӀна. Анжах и кӀвалахрикай советрин гьукуматдин кьадардиз тӀимил халкьар ассимиляция авуна, са халкь арадал гъун вилик макьсад эцигнавай регьберриз хуш къвезвачир. Абур жезмай кьван кӀватӀалдин кӀвалахдиз манийвализ, активистрихъ, сурматӀар акализ, абурал буьгьтенар вегьиз, абур халкьдин виляй вегьиз алахъзавай. ЯтӀани кӀватӀалдин членри чпин женг са легьзедани акъвазарнач. 1976 лагьай йисалай «РикӀин гаф» кӀватӀалдиз регьбервалун Лезги Няметан хиве гьатзава. Шаирди и чӀавалай кӀватӀалдин карда мадни активдаказ иштиракзава. Ада кӀватӀалдиз хейлин цӀийи къуватар, жегьил шаирар ва прозаикар желбзава. Абурун эсерар «Къизил кӀусар» газетдин чинриз акъудзава, ктабар чапдиз гьазурзава. Районда лезги поэзиядин няняр кьиле тухузва. Халкьдин арада лезги чӀал, эдебият, меденият таблигъ ийизва. Чи милли эдебиятдихъ чӀехи пай кутунвай, къелем гапур авуна чи халкьдин руьгь хкаж хьун патал алахънавай Лезги Нямет 1986 лагьай йисуз рагьметдиз фенва. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-диз килигзавайбур. Чна нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къе чун жув мугьманвилиз атанва. Чун къе лезгийрин шиирдин, эдебиятдин кимел, эдебиятдин ким хуьзвай са кӀвализ атанва. Има жи чӀехи шаир Лезги Няметан кӀвал я. Къе чун Лезги Няметан уьмуьрдин юлдаш Айиша ханумдиз мугьман я. Чун жи хъсан шаир Зарифа Кьасумован галаз санал атанва. Зарифа ханум, Айиша ханум, Алам ТВ-дин гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Чан сагъ, чан сагъ. Заз гила къенин ихтилат тек са жи Лезги Няметан шииррикай ва гьакӀни жи шииратдикай, жи къенин эдебиятдин авай гьаларикай, виридакай ихтилатар тухуз кӀанзава. Сад лагьай нубатда заз лугьуз кӀанзава хьи, Айиша ханумди Лезги Няметан ирс хвена, совет девирда Лезги Няметахъ пара калтугнай чӀал виридаз хъсан чизва. Лезги Няметан эсерар къадагъа авуна, ясакь авуна девир тир. Совет гьукумат чкӀана, адалай кьулухъ, шукур Аллагьдиз хьи, Лезги Нямет реабилитация хьана. Адан тӀвар КцӀара мектебдиз гана, Лезги Няметан тӀварунихъ галай КцӀара куьче хьана. Ахпа инзда Айиша ханумди кӀватӀнавай, тунвай, чинеба чуьнуьхарнавай эсерар туькӀуьр хъувуна, чна Алам журналди хкягъай эсерар хьиз кьве томдиз акъуднава. За вахъ хьайитӀа, са томда эсерар мад гьеле амазма, гьабурни чна Аллагьди рехъ гайитӀа акъуд хъийида. Са шейни лугьун хьи за, Айиша ханумдин стха Шемседдин муаллимни хъсан кхьизвайбурукай тир. Гьайиф хьи, гьадан эсерар чав агакьнавач. Гьадан уьмуьрдин юлдашдивай Айиша ханумди авур хьтин викӀегьвал ийиз хьанвач, хуьз хьанач, а эсерар агакьнавач. Тек са гъвечӀи Айиша ханум, вутӀ хьана ктаб, зун лагьана. Валивати. Гьакьван кхьей эсеррикай и гъвечӀи са, и са гъвечӀи гъилин хатӀарин са ктаб амазма чаз, инани вуч аватӀани гьеле чаз чизвач, ибан чна Аллагьди рехъди гележегда жи тедкъикъзавайбуру гьамани тедкъикъна винел акъуд хъийида. Айиша ханум, сад лагьай нубатда заз ихьтин суал гуз кӀанзава: шаирдин уьмуьрдин юлдаш жен четин тушни? Четин тирни? Валлагь, зун жув хьи кӀвал, мисал учун, а девирда пуд муаллим стха хьана заз. Вири ктабдал машгъул, мици стхани ктабханачи хьиз, кӀелай я, савадлу хизанда хьана, кьве вах чун кӀелайбур хьайитӀани. Жамидин муаллим хьана ктабханадал тахьайтӀа, Сабир муаллим? Изам. А, Изам муаллим. Изам. Аллагьди рагьмет гъай. Кьуд лагьай стха. Ахпа ана гьамиша ктабрикай, гьихьтин чӀал, гъвечӀи чӀалалай кьулухъ шиирдин ван япар аваз вердиш ийизвай хьанани. Заз анжах, за кхьейла адаз кхьизвач иникай, за ваъ такӀан хьана, мисал учун, за инжикни хьиз а чка хьайи туш. Анжах за адаз са сеферда лагьана, кьве сефер лагьана, мад за адаз къалурнавай туш хьи, вун кӀанзавайбурулай такӀанзавайбур пара авай хьиз аквазва заз лагьана. Лагьайла хьи, адаз ваз зун са касни атана кӀанзавач кӀвализ лагьайла кьулухъ, мад за адаз жакьна хьун туш. За са шей чида хьи, рагьмет хьуй Лезги Няметан кӀвале шаирар кӀватӀ жезвай тир фад-фад. Гьа, кӀватӀалдин межлисар гьа кӀвале жезвай вахтарни пара жезвай тир. Вичи цӀакьзавай тир стул кьиле. Айиша ханум гьуз эверзавай тир, чай истикан хтя, чай хъвалай хьтин. Чай хъваш кьван, фу хъваш кьван, мецид хъваш кьван, вич алай чкадилай къарагъна тушир. Жуни сагъламди, викӀегьди, сагълам. ВикӀегьди чун инжикли тушир, кӀвализ мугьман къвез вердиш хьанвай инсан, зун ахпа кӀваляй акъатна лугьуз заз инжикли тушир зун. Атана кӀанди, за куьлда исятда чан жигьетдай. Только заз чизва хьи, адаз са кьулухъ са амма лугьузвай инсанар авай чӀал заз чизвай. Гьа девир гьахьтин девир тир, Айиша ханум, кьулухъ кутазвай тир ахьтин инсанар, викӀегьбур кӀанзавай тушир совет гьукуматдиз, гъвечӀи халкьар ассимиляция хьана, чӀехи халкьар акахьна кӀанзавай тир, единый советский народ лагьана са ихьтин идея авай тир, гьакӀ хьайила, гьахьтин 60-илли кечирмишайлахъди, 60-илли кечирмишайлахъди са кьвед-пуд йис чалай чкана зун авалахъди, заз лагьана, квез вуч гана лагьана, 60-илли кечирмишда, квез са гьи шей хьанани, пул ганани, шей ганани лагьана ма заз. Гьазуз зун чизвайбурукай язни. Заз лагьана за, дугъриданни зун кьилел чӀулав чуфар алай хьиз фенвайди лагьана за. За виждан азаб пара чӀугвазвайди лагьана за. Чуьн хьтинбур авай чкадал лагьана за, зун кьилел гьавуна чӀулав чуф аламач лагьана гъилив за. Заз лагьана за, Михьи вижданди лагьана за, завай иклиз зур лагьана за, кӀандивал гьерекат жеда лагьана за. АкӀ лагьай чӀал туш хьи, лагьана, гьи лагьай чӀал бес вуч гана кӀанзавайди лагьана за. Жемят кӀватӀ хьана, ацӀа залдив лагьана за, зун касдикай, амали кӀвале лагьана за. Вучиз заз, бес вуч кӀанзавайди? Гьахьтин инсанар авайди, вай, вай, гьахьтин инсанар гьар жуьреба авайди я, Айшеханум. Зарифханум, куьн Лезги Няметан РикӀин гаф кӀватӀалдик хьанвайди я, куьн гьадан виридалай хъсан шакуртрикай я. Ахпани хьиздани Лезги Нямет кьве жуьре чизва чаз, сад руьгь авай шаир хьиз, кьвед лагьайдини лирик шаир хьиз. Хъсан лирик шиирарни ава, вири руьгь авай шиирарни ава. Гьадан рехъ исятда заз аквазвайбурун арада куьне виридалай хъсан давамарзава, гьахьтин руьгь авай шиирар квезни авазва, лирик шиирарни квезни авазва. Квез рикӀел хкунарни авайди завай хьайитӀа, Лезги Няметахъ галаз хьанвай. Гила, буюр, са кьве гаф чна квехъ яб акалин кван. Зунни гьа абади РикӀин гафар кружокда са шумуд йис хьайиди я. Ахпа вацра са сеферда жезва, андан чиз зун кӀвализни фидай. Вацра са сеферда рази тахьана, рази тахьана, тух тахьана, кӀвализни фидай. Са кабинет авай вичиз, эсил шаирдиз хас кабинет авай. Вичин ктабар, российский машинкаяр авай ихьтин тупӀал. Механики машинкаяр. Айшехануман хъуьрез-хъуьрез къаршиламишдай. Зунни шаир, ам бубадай къведай зун. Вахтна жедамазни, заз даже хъфиз кӀандачир, гьакьван ширин тир ана шиирар, са ана кхьиз аквадай заз ихьтин. Са мукьаддес са ана кхьиз. Пир я ман? РикӀивай тир ман. ГьакӀ жедай заз. Акьван заз хвеши жедай, гьаниз фейила, гьич къарагъиз кӀандачир. Айшеханум гьамиша хъуьрез-хъуьрез, гьамиша чина хъвер авайди, къаршиламишдай. Атана, шииррин суьгьбетрихъ, гафун, чӀалан суьгьбетрихъ акатдай, акахьдай, хабар авайди, вири шаиррикай хабар авайди. Чи устад шаирдизни хьи, советдин литература, дуьньядин литература, азербайжандин литература пара хъсан чидай. Пара хъсан. Постоянно, гьамиша са цӀар ваз меслят гудайла, са андан, философдин, са танымиш са язучидин, шаирдин мисалар гъидай. Мисалар гъидай, фикиррикай мисалар гъидай. Фелсефи фикирар лугьудай. Заз гьама пара игьтияж авай я чӀавуз. Пара шей ам. За лезги чӀал заз азербайжан чӀалал кхьизвайди за. Заз лезги чӀалал четин жез, лезги чӀал чизвач заз муаллим лагьана за. Ахпа я чан руш лагьана. Муьжуьд йисалди гьи чӀалал рахунда лагьана. Гьа чӀалалай гуьжлу чӀал лагьана, уьмуьр мукьван кӀелайтӀан лагьана, кӀанзавач. Ваз пара хъсан чиз, руьгь гудай. Заз акьван руьгь гана хьи, ахпа зазни гьикӀ хьана хьи, заз рикӀивай чизва ман чӀал, руьгь гана заз андай. Ти, ам ти, эвелар, бунтовщик шаирар лугьуда, исянкар инсан ти, характер гьахьтин ти. Авай гаф, ну, вуч кӀан, нагьахъвилиз эхь жедачир, гьахъ кӀандай инсан ти ман. Гьа, жи лезгийрин характер я ман. Батмишна, ам жезвачир, тапталмишна эхизвачир. Авайвал лугьузвайди. Айшеханума меслятар гудай хьи, такӀан жезва авайвал лагьайла, вуна авайвал чна лугьумир, нани вирида хьиз, зун вири туш лугьузва. Ам шаир я. Ам шаир я, шаирар гьахъ кӀандайбур жезва. Гьахьтин шиирар за гьадахъ галаз ацукьна къарагъдай чӀавуз пара кхьейди гьа арада. Ахпа устад шаир амачирдалай кьулухъ лирикадиз пара фикир гана за, ахьтин шиирар акьван. Пара ам я, гьадалай аслу я. Заз кӀандай куь рикӀ алай шииррикай, Лезги Няметан шииррикай. РикӀ алай шиирар пара ава. Сад кӀела жи яб акалзавайбуруни, жи яб акалзавайбур парабур шиирдиз гьевес алайбур я. Гила заз кӀандай хьи шииррикай куьне са кьве шиир. Шиир им тир, гьа, жегьил чӀаваризни. Зи стхадин рушан хуралай чирна и шиир кӀелдай тир кӀвалах гьамиша. Зун вуж я? Беден куз-куз, ишигъ гуз-гуз. Батиндивай къакъатна зун. Са гатфарин гуьзел юкъуз дуьньяд винел акъатна зун. ЧӀалахъ булвал аваз-аваз, затӀни бул яз жагъанач заз. Аялзамаз, кьеб-кьвалзамаз, етимвили гатаз-гатаз, заманадив агатна зун, дуьмдуьз рекьиз аватна зун. Эхна кашар, эхна лашар, гьална яшар, йифез ухшар. Кьилел гашар, таяр, тушар, маз-амаз чеб-чеб гъамар. Кьве кам вилик алатна зун, шиирдин цӀуз аватна зун. Чинел текъвез дабан эгъвез, кас хьиз экъвез, къеней элкъвез, турунив нез, тумунив гъвез, вил акъудиз гатаз къекъвез, кандайбурув агатна зун. Мадни агъуз аватна зун, беден къени куз ама зи, рикӀин ишигъ гуз ама зи, кьилел атай кьисайрикай кьили тӀурфан зуз ама зи. Авач кӀусни галатна зун. Амач камуз аватна зун, эл паталди экуь рагъ хьиз, кузва даим циферикай, йиферикай хкатна зун. Им шаирдин вичин уьмуьр. Дуьньядиз гьикӀ атана, адаз чизвазвай вири гьина авазва. И шиирда вири авазва шаирдин. Ада шиирар кӀелайла хьтин сифте. Шиирар вири хъсан. Залан къвезвай хьиз жеда. Ва ахпа ада авай тема пара хъсан вердишиз. Шиир кхьейла квез кӀелдани кӀвекӀве? Гьа, кӀелди кӀвекӀве, заз кӀелда. Сад лагьай журналдин чина заз кхьенвай шиирар ада. Ахпа Иван Соколов, и гаф дуьз къвезвани заз хъел къведи гьа чӀавуз. Дуьз гаф жагъайла хьтин, са хашижди чизди. ГьакӀ жезва шаирар. Адаз аялар хьиз жезва, хаши жезва. Муаллимар хъсанбур хьана азербайжанрикай. Исмаил Шахлани, Рефили лагьана. Кьве муаллимди. Ида азербайжанрал кхьиз хьана. Кхьена лагьайла хьтин, орта мектебда лагьайла хьтин, анал акъудайди, газетдиз акъудайди, Сустемди ва Мерер газетар ва Къизил Кьусариз акъудай. Ахпа ана чан хва лагьана, ваз хъсан ама лагьана, талант ава лагьана, на жуван чӀалал кхьихь, Рефилиди лагьанвайди. Хайи чӀалал кхьихь лагьана. Хайи чӀалал кхьихь лагьана. Ахпа ада гьавурда кьуна, вич баллист ваз Бакуда авайла хьтин. Исмаил Шахлуди зенг лугьуз, кутуна хурук вич баллист ава лагьана, вил галаз хъвачир лугьуз. Залан за, заз постуниз физ чиди, заз алай чка чиди постуниз, удовольствие. Аялдиз хьиз кӀандай. Ахпа иниз хесет патав са атана. Вах атана, стхад патав. Гьадаз лагьана, им постуниз фена, постуна телеграмма, телеграмма яр яналди патав къвезва, жезвани, заз вуч чир хьуй. Я авуначни акъатмиш. Ахпа гьахьтин акьуллу инсанрикай рикӀел алатайди я кьван, гьуьрмет кӀанди, хатур кӀанди. Мисал чи, рикӀе пис балавай инсан тушир кьван вири, вири кӀанди, низ хкатӀани гурай. Чи чӀуруз аквазватӀани, рикӀ вихьиди я пара. Пара рикӀ вихьиди. Вучиз лагьайтӀа, гьинда акурла хьтин бязибуру амавайди хьиз аквазва, килигвайди хьиз аквазва адаз. Анжах им хьтинди авайди туш. Им хьтин гьа стхади аялди кӀелиздани, зани гьихьтин духтур хьанва, рагьметлу аялди гададикай. Лап гьана гьикьван тарифна мерахтана чаз. Гила кӀвал ремонт хъувуна, ам патав кӀвал. Саадкай зегьмет къачузва. Амма сад хьайитӀа ийизвач шей. Някъ вади. Пара михьиди я эхир. Зариф ханум, са ихьтин суал гун це. Заз ван хьайиди я, куь сивяй ван хьайиди, за ван хьайитӀа. Лезги Нямета шиир ава лагьана квез кхьенва. Чна ада чуьнуьхарзава лагьана, кӀелзавач лагьана. Гьа шиир ама шиз. Квахьна зи гила. Ахирда гьа шиир. Гьа шиир квахьна, машинкадал кхьена. Ци шиирар, пара шиир квахьзава. Кьве лист авайди авазни. Пара хъсан шиирди. Гьа шиир квахьна за. Айша ханумдални гьалтна гьа шиир за ван хьайитӀа. За образ хьана кӀанзава, шиир кьери образ хьана кӀанзава, зун садакай хьана лугьуз гила жагъана къвани. Сад лагьана ияда. Вичин гъиле авайбур хвенва ман. Ада вучтин, поэмада авайди вучтин, Тамур вучтин авай. Ана авай Саният, Саният же хуьруьнди свас хьанвай, хьана муаллимди, уру авай хьтин. Идакай гила са гьи сят авайди гада. Образ я. Образ я, образ я, образ я. Ада икӀ хьанва. Гьалалда гьа бузу келери кацал. ГьакӀ я, мугьуьббат шиирарни гьакӀ я. Образ я. И за са ихтилат и чка табир лугьун за. И Асеф Мегьманаз «Сифте мугьуьббат» лагьана са шиир авайди я, адакай манини хьана, пара популяр мани я. Гьа шиир кхьенвайди я Къемер ханумаз. Духтурдиз. «Сифте мугьуьббат». Хьанвайди я ма. Гьакъикъат хьанвайди я. Ахпани хьизда и мани кхьена радиода гайила лагьана, Асеф Мегьманан дустарикай сада зенг ийиз лагьана Сара сусаз. Лугьуз лагьана, къе радиода са мани гана Асеф Мегьманаз, «Сифте мугьуьббат». Къемери тӀвар кьуна. Къемери тӀварни лагьана гьа манида. Бес лагьана и маниди лагьана гафар нинди лагьана. Ида лагьана гафар вичинди я ма, Асеф Мегьмананди. Бес вуна гьикӀ тамаш лагьана и манидиз акъатна лагьана им лагьана. На вуч лагьана лагьана бес? За лагьана итим лагьаналда, идан хъсан шиирар кхьихь, идан хъсан мани. Лап хъсан жаваб гана гьада. ГьакӀ лагьана жаваб гана. Дуьз жаваб гана, хьуй ма, кхьизвай образар, романра кхьизвай тӀварар, мисал чи абур, гузвай концертар, театрар гузва, мисал чи. Гьана къугъвазвайбур гила вахар, стхаяр хьизвайди абур чеб чпиз. Дуьз яни. Ва ахьтин абур заз хьайи туш. Только, Зариф ханум, куьне шаирдиз иттифакьнавай шииррикай аватӀа, завай хьайитӀа? АватӀа, зи ктабда аватӀа. Гьабурни куьне гвачиз атанва? «Чун цӀаярин уьлкведа» аялдай шиир. Авайди. За а руьгь авай шиирар, гьандай шиирар кӀелна, гьандахъ яб акална кхьенди ма. За лугьузвач, гьанлай кьулухъ мад кхьин хъувур туш. Руслан Шейдаеван лугьузва постоянно, ваз хъсан цӀай галай шиирар авайди. Вуна и эхир гила кхьизмач, гила лирикадал вегьенва, гила анда уриба амбирал кьудурал вегьенва лугьузма. Гьа цӀай галай шиирар ваз жуваз амазламач, абур чапни хьанач. Анда руьгь гудай инсандиз, анда руьгь гудай. Анда тарихар чирзавайди чаз. Анда вири, вири уьлуьк эцигзавайди жегьилрин, особо жегьилрихъ галаз. Чизвай ма, хабар авай. Ирид йисуз ада а дернекдиз регьбервална. РикӀин гафуниз. РикӀин гафуниз. Сад хьайитӀани, а эвел хьанвайбур рушди. Сад хьайитӀани даже цӀагъдиш. Ада альманах-журнал акъудайлахъди вичин са кьве шиир кхьенва. Гьабуру вири кьуд-пад шиирар гьикӀ пара за. Вуна лагьана за и вун хесеб кьуна атана ацукь тийизвай ада лагьана за, ибур вуч лагьана за, ви шиирар вуч лагьана за, ибур вуч лагьана за, зи кӀанидда. Заз зу шиирар хьана кӀанзава, шиирар заз пара хьана кӀанзава. Кхьизвайбур пара хьана кӀанзава. Кхьизвайбур пара хьана кӀанзава. ГьакӀ я ма, кхьизвайбур пара хьана кӀанзава. Михьи, михьивал ава. Ам халкь патал, чӀал патал, ватан патал. Зариф ханум, са суал за ваз ихьтинди гун кӀанда. И куь рикӀин гафунин хьанва, куьне 4 йисуз хьана лагьана ман, тушни? 4 йисуз. Ахпанизда эхирдин са ирид-муьжуьд йисуз куь Марвардан хьанва. И Марвардиз куьн атайдалай кьулухъ и тенкъид, и гаф лугьуз жен атанва ман квехъ галаз. ТахьайтӀа куьн къведалди гаф лугьузвай кас авач. Вучиз лагьайтӀа квез рикӀин гафни акунва, квез гьана акуна куьн устад шаир хьиз атанва Марвардиз. И Марвардинни рикӀин гафунин арада и параллелар гъиз жедан авани ахьтин са шей? Параллелвилер шиирар кӀелин ва ана рикӀин гафуна чна анализзавайди шиирар. Анин гуьзелвал ам тир хьи, цӀар-цӀар къачуна шаирди вичи анализзавайди а шиир. Шиир яз кьабул, фикир ава, а фикир гьи саягъда лагьана кӀанзаватӀа, гьам чир хъийизвайди. Фикир авай шиирдал пара алахъзавайди. Вири андаз къвезвайди разивилиз, гьарда вичин фикир гузвайди. Къведа, андаз къведайла дарсиниз атана гьазур жезвай хьиз, цӀийи къавуна шаирди вичи кхьена, андан цӀийи форма гъана эцигдай. Ахпа я кьабулзавай гьамиша. ГьакӀ, как будто цензурадай физвай ма шиирар. Анализзавайди, цӀар ба цӀар, гаф ба гаф. Гьич галатзавай тушир. Жаван жегьилрал пара алахъна, пара, амананда. Са проза кхьизвай сад авайди, классда, Велихан муаллим. Ам ахпа са арада вообще хтун хъувунач, вообще кхьинни хъувунач ада. Вичин кхьейбурни вири кана. Гьахьтинбур я. Советдин девирда. Чун цӀаярин уьлкведай я, Лезги Няметаз. Хуьран къене кудайди туш чи фирчин, Чун цӀаярин уьлкведай я, цӀаярин. Къайибуруз ахъайдай туш, гудач чин. Чун цӀаярин уьлкведай я, цӀаярин. ЦӀай авачир халкьдин кула цӀай кудай. Яр-дустуниз чими вилин пай гудай. Душманриз регьим тийиз цӀай гудай, чун цӀаярин уьлкведай я, цӀаярин. Гъил агъада авай, элдин гъил кьадай. Чи накьварал яргъи авур гъил хадай. Хаин касдин рикӀ атӀудай, кьил хадай. Чун цӀаярин уьлкведай я, цӀаярин. Агьу-зарар, вилин накъвар пай гъимир. Хуш манияр, авазар гъваш, вай гъимир. Чун саврухар такӀанбур я, къай гъимир. Чун цӀаярин уьлкведай я, цӀаярин. Сагърай, Зариф ханум. Гила и шаирдин вичин шиир кӀел хъийин са. КӀел хъийин садни. Шаирар фад рекьида. Са шейни за лугьун хьи, чун и атанвай и аяр, майдин варз, Лезги Няметан хайи варз я. Хайи варз я. 20-аз майди. Майди 20. Къвед йисуз Аллагьди рехъ гайитӀа, 90 йис жеда. 90 йис. Эгер и пандемияди имканар гайитӀа чна, 90 йисан мярекат Аллагьдин куьмекдалди кьиле тухуда чна, Аллагьдин куьмекдалди. Иншаллагь. Буюр, Зариф ханум. Шаирар фад рекьида. Шаирар фад рекьида, шем цӀрада фад. Хъуьтуьл рагъ фад рекьида, цуьк кьурада фад. Шаирар фад рекьида, гад рекьида фад. Шаирар фад рекьида, фад рекьида, фад. Пехъриз 300, байкъушдиз мадни гзаф яш. Къалкъан, кьапӀан, кьулан, тӀиб и карда юлдаш. Чубарукар, билбилар сад-садлай яваш, ахпа леш, лаваш, ахпани амач. Шаирар фад рекьида. Барут куда фад, вулканни фад рекьида. Анжах адан межедикай жедач жими яд. Ялаврикай кьакьан дагъ, цӀукайни къат-къат къизил, гимиш, гьулдан, уран, алмас, гьа икӀ мад битмиш жеда агъзурралди мелгьем, шумуд затӀ. Шаирар фад рекьида. Дагъ рекьидач, ваъ. Шаирар фад рекьида, рагъ рекьидач, ваъ. Шаирар фад рекьида, ваъ, рекьидач шаирар. Чилни цавни рекьида, гьич садрани рекьидач эл паталди абуру кхьей даим дири шиирар. Сагърай. ГьакӀ я. Ихьтин гьала шаир. Шаирар рекьизвач, шаирар рекьизватӀа шиирарни. Вири кьени андахъ инжиклу, абур инжиклу авур ксар, кьени фени. Шаир дири я, шаир амазма. Садра чун шаирдихъ галаз пуд лагьай нумрадин школадиз фена гьанда. Муаллим, педагогик коллективдихъ галаз, гьа вичи тарс гузвай аялрихъ галаз хъсан ам хьана, са тедбир хьана. Чун вири теклифна, жаванар тухвана. Чна вирида шиирар кӀелна, шаирдин шиирар кӀелна, чна шиирар кӀелна. Ахпа заз чир хьана хьи, анда гьикьван залан шартӀара гьа дявекарвиле вичин ам тухуз авунва, гьа школада анда а тедбир тешкилнава. Гила гьа. Заз ахпа маса месэлаяр хьайила, гьа Шубин рахур гафар ван хьана заз. Им садни табий хьанач ман, садазни. Садан гафни къачунвач, вичин гьахъ рехъ тухванва, вичин гьахъ гаф лагьанва, вилни акъудна инсанди вичин гьахъ лагьанва. И чкадиз фида. Фазна гъавурда. Лап вацӀу а пата кьейиди ваз хьайитӀани, гьа мектебда пробуй, ада кьил акьур турук илес квет тушир. Геж таза ситти пра чӀурзава чкариз фенвача. Гьа, са югъ, кьве югъ коллектив физва, ахтаризва, хер, и шобине хер зва тушма. Ида гьарай лугьуда, цӀвагъда лагьана, абур лагьана, поминка ийизвайбур я лагьана, эрекьар хъвазвайбур я лагьана. Жадаз тамашна лагьана, жадет ахкуддин. Ахьтин гафар ваха гьадиз заз ибаризва. Шобинар гила. Са шубинар хьанач адаз, адаз пара хьана. Директордин, ам Волокопи, вун директор я, вуна им гьикӀ лугьузва хьи, заз табий хьанач, сад за лагьайвал авунач, ви кьиле гьикӀ ацукьзава, вун директор я ман. Им лугьуда гаф туш. Гьалал хьайи авунвач, вун хьтинди яз, гьакӀ жез, гьакӀ лагьай чӀал я ман. Ахпа заз чир хьана хьи, ам гьакӀ жезвай шей туш ман арадал къвезвай. И стхади, и, амма зу гъиле гьина гьат кьунвайди. Идал, а зу стхад руша, руша ада кӀелел ахти, Бакуда филиал авачни Дагъустандин муаллим. Авай тир, Дагъустан педагогический университетдин филиал авай тир Бакуда. Жи ада кӀвалахзава, ада тушни, Седакъет ханумдин гьана кӀвалахзавай тир, Музаффер Меликмамедован кӀвалахзавай тир. Бакуда? Гьа чӀавуз, им тухвана ида, ада вичи дипломдиз ам къачурди. Иман гьикӀ гьатна лугьун кӀанзава. Им заз чидач, зу гъилиз гьикӀ атайди ятӀани сифтеда заз чизвач. Ам стхад гададив хьанва ма, ахпа къагъарзава хканва, ахпа и руш атанва, гьадра кьана. Лагьана фена, лагьана гьада тамаша ийиз, ана шиир гьатта ваз хъсан шиир. Иман мад квахьна завай. Аллагь, ада адаз институтдик гвай са чамадан авай тир, са гъвечӀи. А чамаданни къеневайбур акъудна, затӀна, газет акъудайла, иман акъат хъувуна заз. Аллагь, мад са вуч ятӀа, за иман, гьи девирда за иман, ни чӀал авайди. Ахпа гьакӀ хьана гъиле гьат хъувуна им зу гъиле. Зани лазим, ам лак яна, затӀна чамадан дуьз ракъурна, къеневай лазим тир тушир ихьтин кагъазар гъилелай. Этажеркани хъсан хьана вишна, затӀна, алай чкадилай им тацлаз гъана. Гьа, ана вакъабур вири гъилелай за пакетра кутаз, ицек хъувуна, ана, кӀел хъувуна, ахтарда лагьана. Алатай сефер зи рикӀел алама, зун атайбур чна ихтилат авур тир. Лезги Няметаз Къубадиз эверайла. Хтана шиирар арада гьазур чарар акъудиз, пичиниз вегьиз лагьана. Ада кхьенва гьи хесет. За лугьун, я ваз кичӀе тушиз лагьана, ибур цик кхьизвайди лагьана за. За лагьана, ибур са чӀавуз мукарди къведа лагьана. Аквазва чиз пара гьуьжумзавайбур пара ава, Лезгинский автономный республика яратмишзава лагьана, лараз, кхьей шиир. Гьа арада ахпа ада гуниз, гьеле пичиниз. Адакай сад дивида гума лагьана, вагь хьайитӀа заз чидач, зи рикӀел аламач. ИкӀ кхьена, икӀ, чарар са икӀ чарар кхьена, вири кутуна, лагьана за, и жеч. Чаз виридаз ганвай тир. Гьа? Чаз виридаз ганвай тир. Я? Виридаз ганвай тир. Машинкадал вичи. Ахпа за лагьана, ваз лагьана за, кичӀе туш лагьана за, ваз чан кахь, чан атана кхьиди ма, вуч лагьана. Переводна за лезги шиирар Азербайжанда, КГБ-ди гана, жибири. Жуванбири. Жуванбур лагьайла, совет гьукуматдин девирда ахьтин туькӀуьрнавай хьи, абуру элкъуьрзавайбур авай тир гьана, абуру агакьарзавайбур авай тир, абуру маашдал кӀвалахзавай инсанар тир, абуру чпин кӀвалахда ийизвай тир. Ахпа за лагьана за, чпин кӀвалах ийизвай тир. Лезги Нямета ваз ана лагьана, бейин, жаван аял я вун лагьана, жуван гележег амай лагьана. За лагьана за, ада Лезги Нямета чаз лагьана за, чӀал кӀан хьухь, халкь кӀан хьухь, ватан кӀан хьухь. Лагьана за, са шейни авач, Лезги Нямет лагьана за литературадин ам я жи ман. Чна гьандавай къачуз вири. Адаз дуьнья эдебиятдилай башламишна, русрин эдебиятдилай башламишна. Азербайжан эдебиятни галаз хъсан, Азербайжан эдебиятни пара хъсан. Лезги эдебиятни галаз. Исмаил Шахлуни ава, анда абур тир, кумир аваз, пара кӀанда авун кьуна. Зазни гьабурукай пара ихтилат. Пара хъсан инсанар. А Рефилид лагьана, аял хьтин тир, Микаил Рефилиев вуч. Кан хьайила аялдиз хьиз. Атканвай чӀавуз даже гьикьван ам, эвер ам хьи, гьам кӀан хьанва. КӀан хьанва. Гьам кӀан хьанва. Шаирлер агъсачлу ушагълардир, бес тӀалабузди. Вуч лагьана? Инсандин къисмет гьар жуьре я, гьарда са жуьре ава. Мисал чи шаирарни гила виридакай хкатзавач, виридавай яратмиш жезвач. Ам атана кӀанда рикӀин къеняй кхьизвай шей, са шей хьана акъвазни ам шаир лагьай чӀал туш. Адаз яратмишдин бейи авайди. Ада етим аял хьанвайди я ам, къуьнеллаз таз гъана арас руквагъ. И жи кӀвале, кӀвалин патав Куч лагьана къванер авай, яд акъатзава, булах авайди. Авайди я исятда. Гьана яд хъваз кӀан хьайила хьти аватна кучуниз, чиз. Аватна, къецӀна гьана ацукьна, 40 стул аял такьатда кхьенвайди. Анжах вири са гадади гумайди ва гьада лагьана, чиз лезгийрай веч чизвани, абур къачуна эдивай пука. Гьа девирда аял бередна, адаз ахьтин мийи авай. Яратмишдин мийи хьанвай адаз. Заз Асеф Мегьман ихтилатар авурди я, зун Асеф Мегьман галаз эхир вахтара пара ацукьиз къарагъна, пара ихтилатар яб акална ма. Ада лугьудай хуьре авай береда, гьа, Лезги Няметан лагьана, хуьре лагьана театрар ийиз, ихьтин алукьиз, пекер алукьиз, чипни аялар яз гьа цуьгъана жеди лагьана. Гила акӀ акъатна хьи, и Лезги Нямет яшариз тамашайла, Асеф Мегьманлай гъвечӀиз акъатзава. 30 лагьай йис Асеф Мегьман я, 32 лагьай йис Лезги Нямет. Завай хьайитӀа, Лезги Няметан яшар гъвечӀи авуна хьиз аквазва заз. Асеф Мегьман лугьуз кӀан, мисал, чӀехи тир. Чалай 10 йис чӀехи. Зун 38 я, килигда, 10 йис авай кӀан. Авама. Авама, акид яшар, акид Асеф Мегьман лугьуз эхир, ам вичелай чӀехи тир лугьуда, гъвечӀибур чӀехи тир. Къе чӀехи хьайила аквазва хьи, Асеф Мегьман 30, им 32. Яшар завай хьи дуьз туш. 28 лагьай йис, 28 лагьай йис. Кьуд гьакӀ има, 28 лагьай йис жезва Лезги Нямет. Акид и 32 лагьай йис ва сегьви завай хьайитӀа. Адан яш 28 лагьай йисалай хцеб хъувуна кӀанзава. Завай хьайитӀа гьакӀ я. Им Асеф Мегьманаз ван хьиз заз, хьи гьада театр акъудзавайди, чеб гьада цуьгъана авайди, чеб гьада галаз физвайди лагьана хуьре, хуьре авай береда. Гьакъикъат гьам, тарих гьам. Завай хьайитӀа гьакӀ я. Эвел куткайвал кхьизвайди я. Куткайвал кхьенвай, лап Айиша ханумди лагьай гафарал акъатайтӀа, 38 лагьай хьайитӀа, 10 йис тафават хьайила гьакӀ жезва. 10 йис хьайитӀа. 28 лагьай яш жезва. Имани жи тарихдиз кхьун хъувуна кӀанзавай шей, туькӀуьр хъувуна кӀанзавай шей завай хьайитӀа яшни. Ништа, дуьньяда кӀвалахар я ман. Ам гила авай, ам шей туш. Гьакьван важиб шей туштӀани, гьар гьалда. Творчество, яратмишунвилик кӀанзавайди. Яратмишни тунвайбур шаз. Халкьдиз тунвай шейэр. Характер авай инсанди, характер. Гьа чини ам авай хьиз, къилихни гьахьтинди. Аялрал тӀуб эцигна я, гьана заз акур чна. Садрани? Садрани. Гьакьван туьнт инсан яз. Гьич, гьич, са икӀ тир тамаша. Тамаша. Са бахш бес я ман. Чуьруьз тамаша бес жезва ман. Са югъ тир, килигайла лугьуз кичӀе жедай ман. Зун кӀвалахал фена, 20 йисалай. И аялар институтда хьана, къачузвайди югъ сад я, ада, адакай, окладрикай хчурди эхир, гьа жи хуьруьнви садар вичиз тарих муаллим яз, эдебият тарсар кхьиз гидай шуьбина. Шуьбиназ магьна тир кӀанзавайди. Зун кӀвалахал фена. Бахчадиз са патав гвай. Фена гьана са пара хъсан яшлу дишегьлияр авай тир, зун валахъди. Са зарафатдихъ ихтилатна ман, са папа. Ида тафтарар яхъламишзава вичи. Заз са гаф ахъайин лугьузва за. Заз ван хьиз гаф ахъайзава за. Мани лугьуз-лугьуз, мурмуриз-мурмуриз яхъламишди тафтарарни. За куьтягь, на куьтягьдин лагьана ахпа заз. На яб галачиз лагьай гафар садни. Абур сад гафунихъ чебирвал лагьана. КӀвале авай и ктабар, и ктабар, и ктабар. За акьван ктабар кӀелиз кӀани хьи. Сефиллер, Чалакъушни, Муса ТӀагьир, зуркӀал хиялда атанмаш. Вири гъиз ктабар. Сад лагьана, гьаятдал лагьана, дишегьлийри галаз зун абур акъатна садрани. Ихтилатарзавайди, сад-вад суьал акъатзавайди лагьана, лазим авайди туш лугьуди. Анжах хийир-шийирдикай зун хкудайди туш, кьуна кьвашни. Санихъ хкудайди туш. Заз лугьудай, чан руш, шаирвал ваз хъсан кӀвалах туш, шаирвиле пул авайди туш, шаирвиле вар-девлет авайди туш, шаирвиле бахт авайди туш. Са шейни авайди туш. Пара такӀанбур пара жеди вун. Вил гьана хьи, вахазни вун такӀан жеди лагьана. Заз вучиз? Шаирвал лагьана ахпа акьван чӀехи зирве я хьи ам лагьана. Ам лагьана хайи вахтни галаз пехил жедайди. Ахпа пара заланди я гьа лагьана. Вун жаван аял я, вавай дишегьли яз лагьана. Вавай ял жедайди ам пар лагьана. Халкьдин пар ялна кӀанзава лагьана. Гьахьтин, гьахь суьгьбетар авай тир, и абурун кхьенва. Чиз-чиз къуьн ихьтин залан парча кутунвай, чӀехи шаир хьунухь умуд авай Зейфетдиз бахшзава рикӀин сидкьидай кхьенва. Гьахьтин меслятар гудай тир. Айша ханум, заз чизвайдаз килигайла, чун са Лезги Няметдихъ галаз хейлин вахтар кирида хьанвайди я. Завай хьайитӀа, чун Нуреддин бубадин кӀвалани кирида хьанва. Ахпани хьизда, заз чиз, саларни цӀанва, ахпани хьизда. КӀвал хъувурди за. Ахпани хьизда. И чаз кӀвалар гудай береда, зуркӀал мецен ихтилат авай тир садра хьи, чил галай кӀвал кӀанда лагьана. Хьи ихтилат я гьам? Чаз, Аллагьди рагьметрай, Муртазаев девирди, гьа чӀавуз фейилахъди пенжердал тухвана лагьана вич. А площадка къалурда. Райкомдин кабинетда. Площадка къалурда. Аяр аквазва лагьана вичиз. Чапар хъсан я. Заз чуьнни аяр акуна кӀанзавайди лагьана. Чна акъуднавай рехъ хъсан хьана кӀанзавайди лагьана. Етим гьадаз ваъ, вахъ гаф хьана вундаз. Вахъ вундаз. И патав гвай кӀвал куьтягьзава лагьана. КӀвал кӀанзаватӀа. ТахьайтӀа лагьана, тӀубелер чизвай кӀвал лагьана, муаллимрин, духтуррин кӀвал я. Инани лагьана, хьтин аваз лагьана, фад кӀанзава, иниз къецӀа лагьана, йикъар куьтягьзава. Юкъуз къахъ эхшизатӀа лагьана, адакай. Ибур атана гьаятриз тамашзавайди. Стадиондин вилик галай чкада вуч авайди. Фена ахпа аниз тамашайлахъди, ада чил ава, салжди. Хтана гьаникай лагьана, эхир са зур йис ахир чун амукьна, ахпа къецӀайди ма. Кьилиз къецӀайвалди. Гьерекатда куь чувудда зуьни фена атӀана кул-кус, жахди. Чка акъудда гьадал чиз. Ахпа духтур Тофиказ лагьана, иник дунда яхъ ша. Са кьве нефер алаз адал, абад буш чка ибур кьуна, саламат я. Гьинихъ фейитӀани сал, са дигада сал. И арада гана дифтада. Ахчуниш. Учиз я гьана за пул гана. Чуна, даваса. Винер хьаниш, са кьве сут чил хьана, пул нехъ гана. Ана сада кӀвал эцигна, пара хъсан дарамат эцигна вижевай. Нифтан цӀана гарган хаш кӀвал эцигна, рехъ хтана эхир. Гьинихъ фейитӀани сал, са дигада сал, вурва сал, вурвани картушар цана, къигъиди жез амукьна сада кӀвале, гьакӀ дидвар кӀвале. ЦӀувана гатфар кьиле агъагъайди картушар. Теветер рикӀ алай сад има, ушлуд. Тар цани, къелем цани. Уштани. Ибуруз виридаз Аллагьди рагьметрай. Амайбур чанар сагърай. Амайбур чанар сагъ хьурай. Гила чун хтулри галаз Нифталди. Заз гьуналал гьа чун хьи кӀвале авайди чун. Аниз зун хъхьизвач Нифталди. И арада аялризни дерсер муаллим патав физ, дерсериз физ хквезва аялар. Аялар галачиз зун тек тазвач ана. Дуьз кӀвалахзава. Гьаниваз. Завай хьайитӀа дуьз кӀвалахзава. Гьа, авайдалай хъсан ремонтнава, хъсан хьанва. Шараитни хъсан я. Аниз са шейни лазим туш, хтулдагъи, сагъи шейэр, гьакӀ алайвал абур амазмад яка. Артун, арум-арум, авана гукутун завай хваж чухвана, гьерден фида, фена хкведа ахпа. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, гилан заз чахъ галаз жи чӀехи шаирдин хтул Мегьамедали Нифталиев танишиз кӀанзава. Мегьамедалиди КцӀар шегьердин кьвед лагьай нумрадин мектебдин муьжуьд лагьай классда кӀелзава. Вичини хъсан кӀелзава. Гележегда исятда йигин физвай технологияр галаз дуствална айтишник жез кӀанзава, IT технологияр чирзава. Ахпа идаз эдебиятдални литературадални рикӀ алазва ва вичин бубадик кхьенвай шииррикай са шиирни исятда жи яб акалзавайбуруз кӀелда. Буюр, Мегьамедали. ТакӀунамаз дагълар ара, багълар аван туна билбил, авуднана эл ахварай, гьар пакамахъ суна билбил. ЧӀидачтӀани кӀелиз кхьиз, шиир кӀани рикӀел михьиз, тӀвар-ван авай шаирди хьиз чӀалал гъида вуна билбил. Сад элдин, сад юкьва чуьлдин, ша экв жен гьар шад гуьгьуьлдин, вун ви гуьзел къизил гуьлдин, зун ярдин гъил кьуна билбил. Чид я лугьуз кӀани девран, кеф чӀугвадай азад ватан, какадарна сад-садак ван, мани лугьун чна билбил. Сагърай. Сагъ хьурай. Еке гада хьуй. Зариф ханум, Айша ханум, чи гунугдин вахтни эхирдиз къвезва. Куь рикӀик кумай гаф, чи килигдайбуруз квез лугьудай гафар аватӀа, буюр, куьне къалгьун хъия, вуч лугьуз кӀанзаватӀа квез. Вуч лугьуда кьван, чан сагъвал хьурай, рикӀин шад хьуй, дуьнья саламат хьуй. Чи крар гьамиша вилик фирай. Яратмишзавайбур пара хьурай. Вуч лугьузва? РикӀел алатдайди кӀвалахар садрани рикӀел алаз хьурай. Гьамиша. Заз маса лугьудай ихьтин гаф затӀ авач. Аллагьди рагьметрай кьейибуруз виридаз, амайбур саламат хьуй. Амайбур чан сагъ хьуй. Шаирар рекьизвай туш. Зариф ханум, чи Алам ТВ-дин килигзавайбуруз. Вуч лугьун, Алам ТВ-дин бегенмишиди я, виридаз марагълуди я шаирдин. Чпиз чин тийизвай, ван тахьанвай ихтилатар Айша ханума авур. Заз хатираяр гьамиша рахунвайди я Аламдиз. Аламдин кружокрани суьгьбетарнавайди гьамиша. Гьеле Айша ханумакайни рахунди я, аялрикайни рахунди я. Вири. Чухсагъул квез, Аллагь куьмек хьурай, мирдимузардивай яргъаз хьурай. Шукур хьуй Аллагьдиз. Чун ашкъи пара хьурай и кӀвалах тухуниз. Шукур хьуй Аллагьдиз. Пара хъсан кӀвалах я. Яратмишунин са кӀвалах я. Абур садва амукьин, садва абур винел акъудин, садва атана чувуна ихьтин шаирдин гьаят юлдашдихъ галаз вири хатираяр пара авайди Айша ханумаз. Просто рахаз кӀанзава. Акьван хатираяр авайди. А вучни шаир хьанвайди? Лазим авайди. Зун шагьид я ман, зун къасем хьанвайди. РикӀ гъвечӀи аял тир, мицибур вири кӀелзавай телебеяр тир, зун гьамиша заз лугьузвачни, чун хьи гьаят чаз акур, гьаят сифтедилай вилер къвезвайла кьулухъ. Им галазвайди гьа. Хьанва. Ва ахьтин авайди. Къене авайди шиирдин ама. АкӀ садра мад хквен хъийин чун ци патав. Ва, за ахьтин арадиз акъуддай шиир за ва, ва туш кьа бухар, вуч лугьудайди, бухар. Ва, ва, яни за яратмишнавай туш лугьузва. Гъавурда кьунзава. Гьа шаирдихъ галаз бес на вири гьандал сагьибвална, ада кхьенвайбур сагьибвална, абур квахьдай, вун авачиртӀа. Гьада кхьенвайбур за гафар галайди виридахъ. Ви гафар галайди я. Къенин гунуг чна вахт куьтягь жезва, идалди акьалтӀарин. Ахпа Аллагьди рехъ гайитӀа, са вахт хьайила. Айша халай мад чиз кӀанзава тваз. Айша ханум патав чун хквен хъийин садра, Аллагьди рехъ гайитӀа. Квез Аллагьди чан сагъвал гурай. Хала бес 90 йил хьайила гила. Хьуьда, Аллагьди рехъ гайитӀа хквен чун. Жезвайди гьамани. Жезва, жезва. Играми Алам ТВ-дихъ яб акалзавайбур, къенин гунуг чна идалди акьалтӀарзава, чун квехъ галаз гьамиша хьиз шад хабаррин, хуш крарин суракьдалди чара жезва. Куьн сагъ, куьн саламат. Сагърай. Сагърай, саламат хьуй вири.